faydalı değil, zararlıdır. Kuru öksürük için ne kadar yapacağız günde? İncirini yiyip sütünü mü içeceğiz? Şimdi ölçümüz şu, bir çay bardağına bir incir koyacağız. İncirini de yiyeceğiz, sütünü de içeceğiz. Günde 2 kere çocuğunuz için taze hazırlayabilirsiniz. Çocuklar çay bardağı ölçüsünde içebilirler. Hiçbir zararını görmezler. Ama bunun yanında eğer çocuğunuzda laktoz intoleransı dediğimiz süte tahammülsüzlük varsa o zaman çocuğunuza sütle yapmayın, bunu suyla yapın. Bir incir mi dediniz? Yani 4 Bir parça çay mı koyayım? bardağına bir incir. Evet, 4 parça. 4 tane. 4'e böldüğümü farz ediyorum. Şu 3. Bu da 4. Yani 4'e böldüğüm için. Tabii kaynar içirmeyeceksiniz. En önemli kural o. Kaynar içirmeyeceksiniz. Ilık içireceksiniz. Yani bir 10 dakika kadar bardakta beklesin. Aç ılısın, karnına tok karnına ondan zamanı sonra var içirin. mı? Hayır, aç karnına da içilebilir, tok karnına da içilebilir. Tamam, bir bardak süt. Evet. Peki. Sorunuz mu var? Buyurun. Bu ablanın öksürüğü var. Çok O abla küçük. konuşamıyor mu? Niye o abla yerine sen Sen sonra... söyleyeyim, ben senin yerine söyleyeyim dedim. Niye siz imece usulünü çok severiz biz ama söylesene annem. Evet. Ne zamandan beri Geçen öksürüyorsun de o ne böyle bilsin? Öksürük sürekli tutuyor bunu. Sürekli. Bir yakın tut şöyle bir duyayım bakayım. Öksüren sensin. O biri soruyor. Ya Rabbim yan yana oturmuşlar. Evet. Bu kış hep öksürdüm. Hep Bademciklerim şişti. Hiç geçmedi mi? Sigara içiyor musunuz? Yok. Ha şükür. içmiyorum. Tansiyon ilacı kullanıyor musunuz? Balgam var mı? Peki. Yok. O da yok. Akşam o uykudan uyandıracak kadar bir öksürük var mı? Şimdi yok da 15 gün öncesi vardı. Peki. Size özel öksürük çayı yapayım o zaman hemen. Şimdi getiriyorum sana. Şimdi. Ama şimdi teyzemi arıyorum. görünce şunu hatırladım. Bir gün fellik dolaşıyorlar. Ne oldu dedim, kimlik kayıp. Ne? Kimliğini kaybetmiş. Aranıyor. Yo farkında değil ya. Dur töbe. Buldular bana verdiler. Kimlikten de fotoğraftan gördüm. Kimliğin nerede? Çantamda. Bak bakayım var mı? Yok. Kimliğinizi kaybetmeyin. Suça iştirak edersiniz. Suç işlemiş olursunuz. Alıp götürürler. Ben yapmadım dersiniz anlatana kadar. Kimlik çok kıymetli. Lütfen kaybetmeyin ve sahip çıkın. Sizin için özel bir çay yapıyor hocamız. Zencefil. Zencefil burada öksürükte, yetişkin öksürüğünde en etkili bitkimizdir bizim. Ama kök zencefil ve mümkünse cezvemiz var mı boşta? Yok. Yok Tamam. ikisini de kullandım. Tamam. Mümkünse kaynatın. Mümkünse kaynatın. Ha, önde mi dursun? Ha öyle durursa Kamera çok görsün. güzel olur. Peki. Şöyle bir boğum kuru kök zencefil. Sizin için yapıyorum bunu. Üzerine ıhlamur ama ıhlamurun çiçekleri. Yapraklarını mümkün olduğu kadar koymayacağız. Çiçeklerini ayırt ediyorum buradan. Bu da öksürük için. Evet. Bu da öksürük için özellikle böyle kronik öksürüklerde, yetişkinlerde görülen kronik öksürüklerde son derece etkilidir. Evet. Ada çayımız burada var. Buldum. Artık kaynatabiliriz. Evet. Kaynatabilir miyiz? Hı hı. Harika. O kadar da uğraşmıştım onun içine koyacağım diye. Olsun hocam. O zaman bunu bir daha koyun. Peki Diyeceğim o zaman ama. şöyle yapalım. Burada var zencefil biraz daha. Zencefil koyduk. Şu ıhlamurun çiçeklerinden ayırmaya çalıştık. İçindeydi ama bunu kaynatmak gerekiyordu. Kuru öksürük için, geçmeyen öksürük için 15 güne kadar geçmiyordu demişti. Ben bunu böyle koyayım hocam. Hadi koyabilirsiniz koyun. Kaynatacağımız için. Ha gayret. Niye yapıştı içine çünkü? Evet, ıslak. Islak. Islak. Tamam, Olsun. şuradan alalım bismillah. Ha. Azimden Tamam. hiçbir şey kurtulmaz. Çiçek ıhlamuru da koyduk. Şurada var. Onlar da ziyan olmasın. Şimdi bunları çok az kaynatacağım. 2-3 dakika. Kaynar su koyacağım, kaynatacağım. En son üzerine adaçayı ekleyeceğim. Demlenmeye bırakacağım. Çok En basit. son adaçayı gidiyor. Kuru kök kaynıyor. zencefil, ıhlamur. Biraz kaynatacağım. 2-3 dakika kadar. Ondan sonra altını kapatıp ıhlamur ekleyeceğim. Ve kaynamış su adaçayı koyuyorum. ekleyeceğim. Tabii kaynamış su koyacağız ki o kaynamaya kadar geçen sizin- süre olmasın. Bir de yakınız var ağrılar için. Herkesin bir yeri ağrıyor. Lütfen onu yapın.